Чӑваш патшалӑх университетӗнче электронлӑ спорт тата креативлӑ индустри аталанӑвӗн центрӗ уҫӑлчӗ. Вӑл студентсемпе шкул ачисене киберспорт енӗпе ӑсталӑха туптама, интернет уҫлӑхӗнчи тӗнчепе паллаштаракан проектсене пурнӑҫа кӗртме, мультипликациллӗ фильмсем шухӑшласа кӑларма пулӑшакан лапам пулӗ. Савӑнӑҫлӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑма хӗрлӗ хӑю каснинчен мар, тӳрӗ эфирта Донецк студенчӗсемпе компьютер вӑййин матчне ирттернинчен пуҫларӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче киберклуб уйрӑмӗ 2017-мӗш ҫултах йӗркеленнӗ. Ӑна студентсен пуҫарӑвӗпе уҫнӑ. Унтанпа компьютер ӑстисем тӗрлӗ йышши грант проекчӗсене пурнӑҫланӑ. Ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусенче те пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Вӑхӑтпа пӗр тан аталанма хастарсене хӑйсен пӳлӗмӗ те кирлӗ пулнӑ. Халӗ ӗнтӗ киберклубӑн юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хӑтлӑ пӳлӗм анчах мар, пысӑк центр та пур. Унта 12 компьютер, виртуаллӑ чӑнлӑха куҫма май паракан ятарлӑ хатӗрсем те вырнаҫтарнӑ. Электронлӑ спорт тата креативлӑ индустри аталанӑвӗн центрне уҫни вӑл Чӑваш патшалӑх университетне ҫӗнӗлӗхсемпе ӳсӗмсем патне илсе ҫитерекен тепӗр утӑм, палӑртрӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Екатерина Грабко. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ лапамра лекцисем, ӑсталӑх класӗсем, тӳрӗ эфирсем ирттерӗҫ, киберспорт ушкӑнӗсене хатӗрлӗҫ, ӑмӑртусем йӗркелӗҫ. Центрта студентсен медиа ушкӑнӗ те вырнаҫӗ. Малашлӑхра киберклуб ертӳҫисем хӑйсен пӗрлӗхне шкул ачисене явӑҫтарас енӗпе те ытларах ӗҫлесшӗн. Ҫитӗнекен ӑрӑва вӗсем компьютер спорчӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе пӗр танах тӳрӗ эфирсем йӗркелеме, фото, видео ӳкерме те хӑнӑхтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Апанаев.